Salam sejahtera kepada semua rekan-rekan saluran. Apa kabar semua? Saya nak tanya, Anda pernah tak lalui pengalaman macam ni? Dah belanja 1-2 ribu, malah 3-4 ribu ringgit untuk beli telepon pintar yang baru. Tapi tak sampai setahun guna, tiba-tiba selalu keluar amaran setoran penuh. Gambar-gambar percutian yang cantik, video cucu yang comel, semua tak dapat disimpan. Terpaksa dengan berat hati padam satu persatu gambar dan video lama. Telepon pun jadi lembab macam kura-kura. Nak buka WhatsApp pun kena tunggu lama. Nak tonton video YouTube, asik berpusing-pusing saja. Yang paling geram, pagi tadi masa keluar rumah, bateri 100%, tapi baru je minum petang dengan kawan-kawan, bateri dah jadi merah. Buat kita rasa tak selamat bila di luar, takut terlepas panggilan penting daripada keluarga. Mungkin Anda terfikir, adakah telepon sekarang sengaja dibuat tak tahan lama, supaya kita asyik beli yang baru? Ataupun yang lebih menyedihkan, kita mula salahkan diri sendiri. Adakah kita nih dah tua sangat? Dah nyanyuk ke? Lambat nak belajar benda-benda canggih macam ni? Adakah zaman sekarang nih memang nak sisihkan golongan macam kita? Kalau Anda pun pening kepala dengan masalah-masalah nih, malah dah mula ragu-ragu dengan diri sendiri, sila langgan saluran jendela digital kami dan aktifkan loceng di sebelahnya. Anda juga dialu-alukan untuk tinggalkan komen di bawah, beritahu kami apa masalah telepon yang paling susah dan paling buat Anda marah. Kita tengok berapa ramai kawan-kawan kita yang ada masalah yang sama. Baiklah, kita sambung. Ramai warga emas kita anggap telepon jadi lembab, setoran penuh, dan bateri cepat habis itu proses penuaan biasa bagi sebuah telepon. Atau mereka rasa mereka tak mampu belajar, jadi jalan mudahnya adalah belanja duit beli telepon baru. Hari ini, saya nak beritahu Anda dengan serius, malah dengan tegas, bahwa tanggapan itu sama sekali salah. Saya mesti katakan, selalunya bukan telepon itu yang tidak elok, tetapi cara kita menggunakannya yang telah merosakkannya. Anda sebenarnya sedang mengubah telepon pintar berharga ribuan ringgit menjadi sebuah telepon biasa yang murah, atau lebih teruk, menjadi seketul batu bata yang panas. Biar saya guna satu perumpamaan yang mudah Anda faham. Telepon pintar Anda ini ibarat sebuah rumah baru yang sangat canggih dan cantik. Setiap aplikasi, app, yang Anda muat turun, setiap gambar yang Anda ambil, setiap ucapan selamat pagi, dan video yang Anda terima dalam WhatsApp, semuanya adalah perabot dan barangan yang Anda bawa masuk ke dalam rumah baru ini. Masalahnya, setiap hari Anda sibuk masukkan barang ke dalam rumah ini, tetapi Anda tak pernah mengemas atau buang sampah. Anda mungkin ingat Anda cuma tonton video atau hantar message, tapi sebenarnya di belakang tabir, telepon Anda sedang menghasilkan banyak file sampah, cache, dan sisa data. Sampah yang tak nampak ini ibarat habuk tebal di bawah sofa, sisa makanan berkulat yang tak dibuang di dapur, atau timbunan surat kabar lama di balkoni. Pada mulanya Anda tak rasa apa-apa. Tapi lama-kelamaan, sampah ini akan memenuhi rumah Anda. Bukan saja susah nak berjalan, malah akan berbau busuk dan buat Anda tak selesa tinggal di dalamnya. Telepon pun sama. Sampah-sampah digital inilah 3 penjenayah utama yang melambatkan telepon, memenuhkan setoran, dan menghabiskan bateri Anda. Lebih menakutkan, sistem yang penuh sampah dan lama tidak dikemas kini, adalah ibarat sebuah rumah usang dengan pintu dan tingkap yang rosak. Ia sangat mudah menjadi sasaran pencuri, virus, dan scammer. Inilah bom jangka kesehatan paling bahaya yang tersembunyi di sebalik tabiat penggunaan telepon kita yang salah. Ia akan memusnahkan jangka hayat telepon Anda, duit penat lelah Anda, dan mungkin juga keselamatan data pribadi Anda. Jadi, apa yang patut kita buat? Perlu pergi ke kedai telepon dan bayar orang untuk cuci? Atau kena ketap gigi dan belanja lagi ribuan ringgit untuk telepon baru? Ramai yang dah coba, tapi selepas cuci, tak lama kemudian masalah yang sama datang balik. Beli telepon baru, tak sampai setahun dah jadi macam telepon lama. Ia satu kitaran yang tak berkesudahan. Hari ini, Abang Jay nak beritahu Anda semua, kita tak perlu lalui semua kesusahan itu. Tak perlu lagi bazirkan duit. Senjata rahasia untuk menjadikan rumah baru Anda bersih dan lapang semula sebenarnya tersembunyi di dalam telepon Anda sendiri. Tak perlu bayar 1 sen pun, tak perlu minta tolong sesiapa. Ia ada di dalam tetapan. Settings. Ikon yang berbentuk gear kecil itu. Hari ini, saya akan jadi tutor pribadi telepon Anda yang paling sabar. Saya akan ajar Anda langkah demi langkah, trilogi cuci telepon ini, berserta dengan pelbagai tip berguna, tanpa sebarang rahasia. Sebelum kita dedahkan rahasia mudah ini, kita perlu faham dulu kenapa kaidah ini sangat berkesan. Mengikut kebijaksanaan orang tua-tua, ini dipanggil detox dulu,
baru tingkatkan prestasi. Jika badan kita penuh toksin, makanlah suplemen mahal macam manapun, badan takkan dapat serap. Telepon pun sama. Kita kena bersihkan sampah di dalamnya dahulu, barulah ia boleh kembali laju seperti asal. Dari sudut sains modern pula, apa yang kita akan lakukan ialah membersihkan file cache, mengosongkan ruang storan, dan menutup aplikasi latar yang tidak perlu. Ini akan membolehkan CPU, unit pemrosesan pusat, yaitu otak telepon, untuk fokus pada arahan semasa Anda, bukannya terbeban dengan pelbagai tugas remeh yang lain. Baiklah, teorinya kita dah faham. Sekarang, maka mana nak buat? Sila ambil telepon Anda, dan ikut saya langkah demi langkah. Trilogi cuci telepon, langkah 1. Kosongkan ruang, bantu telepon buang air besar. Kilang sampah terbesar dalam telepon kita ialah aplikasi sosial yang kita guna setiap hari seperti WhatsApp dan Facebook. Langkah 1. Bersihkan sampah cache WhatsApp paling penting. Mula-mula, buka aplikasi WhatsApp Anda. Di laman utama, cari ikon gear kecil di penjuru kanan atas, yaitu tetapan, settings. Klik padanya. Selepas itu, Anda akan nampak senarai pilihan. Scroll ke bawah dan cari pilihan storan dan data, storage and data. Klik padanya. Teruskan scroll ke bawah, Anda akan lihat satu pilihan bernama urus storan, manage storage. Klik sahaja, jangan takut. Memadam file di sini tidak akan menjejaskan senarai rakan Anda. Di sini, Anda akan nampak pilihan paling penting, cache. Di sebelahnya akan terpapar jumlah ruang yang digunakan. Anda mungkin akan terkejut, kadang-kadang ia mencecah beberapa GB. Cache inilah sampah yang kita maksudkan. Ia ibarat draft sementara yang disimpan oleh aplikasi, supaya Anda boleh lihat gambar dengan lebih cepat pada masa akan datang. Memadamnya langsung tidak akan menjejaskan gambar atau rekod perbualan yang telah Anda simpan. Cari butang padam, clear, di sebelah cache, dan tekan dengan yakin. Tunggu ia selesai, dan Anda akan dapati telepon Anda serta-merta mempunyai beberapa GB ruang tambahan. Hebat, kan? Langkah 1-2, bersihkan sampah cache Facebook dan YouTube. Dua aplikasi ini juga adalah raksasa yang memakan banyak ruang. Caranya lebih kurang sama. Jika Anda pengguna iPhone, pergi ke tetapan, settings, umum, general, storan iPhone, iPhone storage. Tunggu sekejap, dan Anda akan nampak senarai semua aplikasi. Cari Facebook atau YouTube, klik padanya, dan pilih nyah pasang aplikasi, offload app. Jangan risau, nyah pasang bukan padam. Maklumat akun Anda masih ada. Ia hanya membuang aplikasi kosong dan membersihkan sampahnya. Selepas itu, tekan pasang semula aplikasi, reinstall app, dan ia akan jadi bersih semula. Jika Anda pengguna Android, biasanya lebih mudah. Pergi ke tetapan, settings, aplikasi, apps, cari Facebook atau YouTube, klik padanya, kemudian klik storan storage. Anda akan nampak butang padam cache, clear cache. Langkah 1-3, bina mahligai awan untuk gambar Anda, penyelesaian terakhir. Sebenarnya, yang paling banyak makan ruang dalam telepon kita ialah gambar dan video. Saya akan ajar satu cara mudah yang kekal. Gunakan Google Photos. Anda boleh muat turun aplikasi bernama Google Photos ini secara percuma dari App Store atau Play Store. Selepas pasang, log masuk dengan akun Google Anda dan aktifkan fungsi sandaran, backup. Ia akan secara otomatis memuat naik semua gambar dan video Anda ke storan awan Google secara percuma apabila telepon Anda bersambung dengan Wi-Fi. Anda boleh bayangkan ini seperti membina sebuah mahligai percuma yang tak terhingga besarnya untuk gambar-gambar Anda di alam maya. Apabila semua gambar selesai dimuat naik, Google Photos akan bertanya dengan baik, gambar di telepon Anda telah disandarkan. Mahu saya tolong padamkan gambar-gambar ini dari telepon untuk jimatkan ruang? Anda hanya perlu tekan setuju, dan serta-merta telepon Anda akan jadi sangat lapang. Dan jangan risau, Anda boleh lihat semula semua gambar Anda pada bila-bila masa dengan hanya membuka aplikasi Google Photos. Trilogi cuci telepon, langkah 2, tingkatkan kelajuan, ringankan beban telepon. Telepon Anda ibarat otak yang sangat rajin. Semasa Anda menonton video, di belakang tabir, ia mungkin sedang membuka berbelas-belas aplikasi lain dalam mode sedia, yang secara senyap memakan kuasa otaknya. Apa yang kita perlu buat ialah bantu ia untuk lebih fokus. Langkah 2.1, matikan segar semula aplikasi latar, background app refresh. Fungsi ini membenarkan aplikasi yang Anda tidak guna untuk terus berhubung dengan internet dan mengemas kini data secara senyap. Ia sangat kuat menggunakan bateri dan prestasi telepon. Kembali ke skrin utama telepon,
cari ikon gear tetapan. Jika Anda pengguna iPhone, cari umum, general, kemudian klik segar semula aplikasi latar, background app refresh, dan matikannya. Jika Anda pengguna Android, pilihan yang serupa biasanya boleh dijumpai di bawah aplikasi atau bateri. Matikan iya. Jangan risau, mematikannya langsung tidak menjejaskan penggunaan aplikasi Anda. Apabila Anda buka aplikasi, ia akan terus bersambung ke internet seperti biasa. Langkah 2. Tarik nafas dalam seminggu sekali. Ini cara paling mudah dan paling berkesan. Sama seperti kita perlukan tidur dan rehat, telepon pun begitu juga. Jika telepon tidak dimatikan untuk jangka masa yang lama, banyak sampah halimunan akan terkumpul dalam sistem dan melambatkannya. Jadikan amalan untuk mulakan semula, restart telepon Anda sekurang-kurangnya seminggu sekali. Tindakan ini akan membersihkan secara menyeluruh pelbagai jenis sampah yang terkumpul dalam sistem, membolehkan otak telepon menyusun semula dan bermula segar. Ibarat kita selepas dapat tidur yang lena, bangun pagi rasa segar dan bertenaga. Trilogi cuci telepon. Langkah 3, jimatkan bateri, bantu telepon berjimat cermat. Langkah 3T1, cari raksasa pemakan bateri. Tahukah Anda aplikasi mana yang paling kuat guna bateri dalam telepon Anda? Kita boleh tangkapnya sendiri. Pergi ke tetapan, cari pilihan bateri, klik dan scroll ke bawah. Anda akan nampak satu senarai yang menunjukkan dengan jelas aplikasi mana yang telah menggunakan paling banyak kuasa bateri Anda dalam 24 jam atau 10 hari lepas. Jika Anda dapati ada aplikasi yang Anda jarang guna tetapi sentiasa menghabiskan bateri, Anda boleh pertimbangkan untuk memadamnya. Langkah 3.2, urus perkhidmatan lokasi, location services. Banyak aplikasi akan sentiasa menggunakan GPS untuk mengesan lokasi Anda di latar belakang. Ini sangat kuat menggunakan bateri. Pergi ke tetapan, privasi, keselamatan, privasi, security, perkhidmatan lokasi, location services. Anda akan nampak senarai aplikasi. Anda boleh tukar kebenaran lokasi bagi aplikasi yang Anda rasa tak perlu tahu di mana Anda berada. Contohnya, sesetengah permainan video, daripada sentiasa atau semasa guna aplikasi kepada jangan sekali-kali never. Tip tambahan istimewa untuk warga emas. Selepas belajar cara mencuci telepon, saya akan ajar beberapa fungsi tambahan yang sangat berguna untuk ibu bapak dan rakan-rakan warga emas kita. Besarkan size tulisan. Di dalam tetapan, cari paparan, kecerahan, display, brightness, klik padanya, dan pilih size text size. Tarik butang gelongsor ke kanan. Anda akan nampak contoh tulisan menjadi lebih besar. Laraskannya sehingga size yang paling selesa untuk mata Anda. Jadikan telepon sebagai kanta pembesar. Anda sering tak nampak tulisan kecil pada botol ubat atau manual arahan? Telepon Anda sebenarnya ada fungsi kanta pembesar. Pengguna iPhone boleh pergi ke tetapan, ke boleh capaian, accessibility, kanta pembesar, magnifier, dan aktifkannya. Pengguna Android biasanya boleh jumpa fungsi yang sama di bawah menu bantuan akses, accessibility. Menaip guna suara, kita yang lebih berusia mungkin lambat menaip, dan kadang-kadang mata pun penat. Sebenarnya, semasa menaip, Anda hanya perlu tekan ikon mikrofon pada papan kekunci, dan terus bercakap. Telepon akan secara otomatis menukar percakapan Anda menjadi teks, sangat mudah. Sediakan fungsi SOS kecemasan. Ini adalah fungsi yang paling penting. Mesti belajar. Di dalam tetapan, cari sos kecemasan, emergency sos. Anda boleh tetapkan nomor telepon ahli keluarga sebagai kenalan kecemasan, emergency contact. Selepas ditetapkan, jika Anda berdepan dengan apa-apa kecemasan, tidak kira iPhone atau Android, Anda hanya perlu tekan butang kuasa 5 kali berturut-turut. Telepon akan secara otomatis mendial nomor kecemasan dan selepas panggilan tamat, ia akan menghantar lokasi semasa Anda melalui SMS kepada kenalan kecemasan yang telah Anda tetapkan. Lihatlah, selepas belajar semua kaedah ini, adakah Anda rasa telepon ini seolah-olah kembali dalam kawalan Anda? Anda bukan tidak pandai, Anda cuma perlukan seorang guru yang sabar untuk terangkan satu persatu rahasia yang tersembunyi di dalam telepon ini kepada Anda. Kesehatan bukan hanya tentang tubuh badan kita. Ia juga merangkumi kesehatan mental dan keupayaan kita untuk berhubung dengan zaman ini. Apabila kita boleh menggunakan telepon dengan mudah dan mengikuti perkembangan semasa, tidakkah kita akan rasa lebih mudah dan lebih yakin? Kuasa untuk berubah ada di tangan Anda. Dengan hanya satu perubahan minda dan sedikit kesabaran untuk belajar, Anda boleh berubah daripada seorang pengguna yang dikawal oleh telepon
kepada seorang tuan yang benar-benar menguasai teleponnya. Baiklah, perkongsian saya sampai di sini sahaja untuk hari ini. Jika perkongsian ini benar-benar membantu Anda, sila tekan butang suka, like, untuk video ini, dan beritahu saya di ruangan komen, tip mana yang paling berguna yang Anda pelajari hari ini. Akhir sekali, sila kongsi video ini kepada ahli keluarga dan rakan-rakan Anda yang turut menghadapi masalah telepon yang sama. Mari kita sama-sama bantu lebih ramai warga emas untuk mendakap era digital ini dengan mudah. Saya Abang J, semoga Anda sentiasa memiliki hati yang muda dan seronok belajar. Kita jumpa lagi.